Ya ya yo yo como é que é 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 Mano, já faz tempo que não apareci por cá, tá a ver? Mas hoje vamos fazer tipo live, sim, diferente. Não vai ser uma live longa, tá a ver? Vamos fazer uma live tipo bem breve, só para dar uma aquela nostalgia, nostalgia bom. Já esqueci como fala essa palavra. Só para dar uma sensação bom, tá a ver? O que estamos a fazer, mano. Então hoje vamos falar sobre influenciador Tininho. O que está causando bastante polêmica na rede social. Que zerou o game, mano. Tá a ver? O robô venceu. Então, não sabemos falar sobre Tininho. Sem mais delonga. Um jovem que tem starta conquista sua popularidade na rede social com sua maneira, com seus vídeos ostentativo, polêmicos. Então, pica respica, só também dá um X papo ali sim sim, papo construtivo, que nada de mal, nada contra. E tá deseja sempre sucesso para jovem cada vez mais, conseguir mais para morrer. Não creio que todo jovem te conquista algo bom na vida, mano. É aquela que os jovens de Cabo Verde tá fazendo, você entende? Hoje os jovens de Cabo Verde tá brilha, mano. E que é mais um motivo para todos os jovens hoje, mas nós todos é capaz, mas nós todos tá conseguir, mas nós todos é capaz de vencer, independente de coisa que cada um está fazendo. Você entende? Aquela que é lógica de cena, você entende? Cada um, cada um tá fazendo cena de sua maneira que ele acha, bro. Como é que é, como é que é, como é que é, mano? Não sei qual é, não está ali, não está ali. Não sei qual é, mano. Se você está sem os feedback lá para nós, se você está sem tranquilo. Ya, a gente chega a ser um voz fixe. Mano, você fala sobre Tininho, mano. Tininho é um jovem que deu sarta, foi teu barulho na rede social. É um jovem que faz teu barulho também, que por rapaz se namora lá Cabo Verde. Só para morrer da 100 conto, 30 conto, 40 conto, nunca sei. É um jovem que deu sarta, foi teu rebuliço na rede social, teu engajamento na rede social. E com casinos online, e mostra-me que é capaz de ter um Lamborghini Urus na Cabo Verde. Mano, minha achava uma, uma terceira outra pessoa que pode levar Lamborghini Urus para Cabo Verde e muitas pessoas têm estado até hoje agora ali, uma rede social é capaz de mudar a vida de alguém, mete muda a vida de alguém, ou também é capaz de destruir a vida de alguém. Rede social é uma coisa positiva e uma coisa negativa ao mesmo tempo. E Tininho usa para forma positiva é onde Aquele outro só trouxe publicidade, ele sim sim, mas tem César Sanji, prego, prego, lá Santiago. E é isso, mano. Da publicidade, sim sim, bem do peixe, não tem medo de meu. Então é isso, mano. Então o que passa, Tininho leva o urso para Cabo Verde, mano. Canto que hoje aquele vídeo lá me pensava, tipo, mera inteligência artificial, para morrer hoje em dia ali, tudo coisa é inteligência artificial. Mano, que ele é que é inteligência artificial, que ele é real mesmo, mano. E pode ser que tinha mano assim, tipo, medo, vergonha. Não, não tá falando vergonha. Ele levava Lamborghini Urus para Cabo Verde, porque é um cara que é chamativo. É um cara que dá muita atenção mesmo. É Cabo Verde que é um cara que tinha alguém que está acostumado com ele. E tinha malta tinha gana, leva que leva, você entende? Para morrer vez com o médico, com a polícia, com o governo, que, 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 que. Mas, só que jovem Tininho faz diferente, consegue levar, teve ousadia de levar. Nunca sabe quanto aquele carro lá custa na realidade, mas depende do país que eu comprei. Se é na América pode ser um pouco mais barato, se é na Dubai pode ser um pouco mais barato. E se é na Portugal nunca tenho certeza quanto custa, mano, 200 mil euros, 300 mil euros. E pode custa, mano. Mano, minha papo licencinha foi, o cara jovens motivo no trabalho, no luta, luta conquista no cenas, é capaz de fazer cenas contice e ainda espera, mas tudo está certo para nós tudo, entendeu? É aquela que se principalmente, vem. Mano ki nu baba djuntu Mano nka sa ta lembra ke fla nomi la mano nka sa ta remember bro nka sa ta lembra Mano skela mano gajo fazi diferensa leba kel carro pa Cabo Verde Mano e txeu parabens pa el y mas pessoas pa leba Kada vez mas pa da nos terra riba la Kada vez pa nu odja mas carros di luxo na Cabo Verde Mas influencer ta venci Mas influencia ta trazi mas carron pa Cabo Verde Manos e kela ke algo positivo pa li. Di 2 anu é mi ki ta leba di meu. Nhos pode ten serteza ma di 2 anu mi ki ta leba Urus. Mi N ka ta leba Urus no. Mi N ta leba Ferrari. N ta leba Ferrari o N ta leba Pagani. Nton, nhos fika ideia, nhos fika dika, nhos sabe ma pika di spika nunka ka ta disepsiona. Ah, DJ Edi, mos, kual é, mano? Kuza mo ki sta bai? Sta trankilu, dja N lenbra, dja N lenbra, dja N lenbra, dja N lenbra, dja N lenbra. Dja N lenbra, dja N lenbra, dja N lenbra, dja N lenbra. Dja lembra, dja lembra, nha sei kenha, sei kenha, sei kenha. Ah, DJ di gosi ki N sta, N sta un bokadu lonji, mano. Ate, N gai sta un bokadu lonji mesmu, lonji, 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 bro. N sta un bokadu lonji, ma dja N lembra, dja N lembra, dja N lembra. N sta un bokadu lonji, ma dja N lembra. N sei kuze kual é, mano. Abo kuze mo ki sta go, DJ? Nton é kela, mano. Importanti é ke tudu jovens ta vense, mano. Akredita, trabadja. Konsistênsia ma tudu ta da sertu na nos vida, ba ta ntende? É ka fásil, é ka fásil txiga na meta di kunpra un Lamborghini, mano. É ka fásil, pa kel vida ki nu sta ta vive oji en dia li, é ka fásil. Si bu ba pa meius legais ô ba pa tipu so ku bu trabadju, bu ta fika sen kunpra Lamborghini Urus. Bu ten ki ta trabadja kada vês más. Luta kada vês más, faze prujétu kada vês más, invisti, inprende i kada vês más pa bu konsigi txiga na kel méta la, mano. I é ku txeu forsa i txeu koraji ki nu ta konsigi txiga na kel méta la un dia. É ka sô pa mi. Mano, kantu ki N odja, N odja txeu alegrias, pesoas ta para, ta odja, ta tra fotu. Pamodi é ka un sénas ki nu ta odja tudu dia, mano. É ka fásil fla, yo, un influencer di Kabu Verdi. Un influencer di Cabo Verde fla si, Yo, dja N vense, dja N kunpra karu ku dinheru di net, mano é ka fásil bro. Pamodi munti algen sema na Cabo Verde ma é ka fásil vive di net. É ka fásil, mano. Ki ta vive di net na Cabo Verde é poku algen, nen é ka tudu algen ki ta konsigi vive di net. Você entende? Mas ku txeu koraji, ku txeu forsa, ten muntis manus ki ta konsigi vive, sa ta konsigi ganha ses dinheru, ta konsigi Grandi sustentabilidadi. Pamodi net é ka so Facebook, é ka so TikTok, é ka Instagram, ten várius manera di ganha dinheru na internet i so nu studa nu ta konsigi engaja, bu ntende? É kela ki é verdadi. Má si nu luta nu ta konkista un dia, mano. Forsa i fé. Forsa pa ti minhu, mano. Indipendenti di mano kel ki faze o dexa di faze, o roba o ka roba, mano dja vense na vida. Nu ka ten nada ki fala mal, é so faze nos kóre. Kada kenha ta faze se kóre di se manera, faze di bo, mi ta faze di meu, kel otu ta faze di nos, bu ntende? Na final ki ta ganha é bandera di Kabu Verdi ki ta ganha, é bandera di Kabu Verdi, é kabuverdianus ki dja ganha, é isu ki é más inportanti. Se úniku ki ta venser, nu ka sabe pamodi ten txeu rapaz na Kabu Verdi ki ten muitu dinheru i rapaz pode faze diferensa. Rapaz, nu invisti na nos téra, nu leba kada vez más karu di luxu, é isu ki é inportanti, manu. I o kes ba Kabu Verdi, bes ka odja ma Kabu Verdi ten so. Carro bedju no, tanbe ten carro novo, ata ntende? Você ntende? É isso mano. Nton, vitória nos moku, Deus ta bençoa nos moku caminhada sempre ki tudo ta da certo na nos vida, mano. É tão importante odja jovens ta vense, mano. Mi é fã di odja jovens ta cria, ta desenvolve, ta progride. Isso é txeu importante. Odja jovens ku pensamentos diferente, jovens ku pensamento na faze algo diferenti. Odja influencer ta vense, odja artistas ta vense, odja youtubers ta vense, odja un kualker produtor di kontiúdu kabuverdianu ta ser un susésu na redi sosial. Kela pa mi é gratifikanti pamodi N ta faze parti des mundu li nen se poku, ba ta ntende? É kuza ki N ta kre txeu odja txeu jovens ta kria kontiúdu pamodi kontiúdu oji en dia é un sinónimu di liberdadi di konkista algu na nos vida, mano. Sen internet. Pa mi ka ta tinha sentidu pa internet da-m xansi di faze monti sena. N ten serteza ma bo ki sa ta odja kel live li, ma un dia internet ta ben da-u un avansu na bu vida na kel ki bo bu ta kridita. Pamodi internet ten várias manera di prospera dentu di internet. Basta u skodje un nixu, skodje un kontiúdu, kumesa ta trabadja. Ami nunka kuza ki N ta ki N ka ta konselha-u é bai pa jogus di azar. Pamodi jogus di azar é kuzas prublemátiku. N ta fla-u. N ta fla pa invisti na kripto, pa kumesa ta kria kontiúdu, ta studa sobri kripto, ta studa sobri merkadu finanseru, ta studa otu séna. Ba ta ntende un kuza? É kel-la ki N ta fla-u. Ten otus ki ta inxina-u ganha dinheru ku robô komu Tininho. Mi kel-la é un dinheru más fásil i más konplikadu. Nton, ami pa kel ladu ki N ta fla-u pa bai é un ladu más duradoru i más na fin ta kaba pa konpensa. Nton, é isu ki N ten pa fla nhos, akredita na bu putensial, akredita na bo sinseramenti i bo é kapás di txiga undi ki bo bu kizer. Abo é grandi, pensa grandi, ka bu dexa ningin limita bus pensamentu, pamodi ku bus pensamentu firmi bu ta bai lonji. Si Tininhu konsigi, pamodi bo é kapás. Si Pungu konsigi, pamodi bo é kapás. Nos tudu nos é kapás di tudu, basta nu poi Deus na frenti di tudu. Akredita na bu putensial. Nada ka inposível pa ómis di bon korason. Tudu é di nos, tudu é pa nos, nu faze pa nos, nu faze akontise. Ta txiga bu óra. Ka bu dizisti si oji sta difísil, manhan ta vira más fásil, ok? É isu bro. Die, get rich or die try. Faze bu kóre mano. Ka bu dizisti nunka. Kaminhadas é lonji, mas ta ser interesanti. Nton, é isu família. Nhos fika ligadu, kel é un brevi vídiu ki N traze nhos. Gosi N sa ba da uns volta. Já já nu ten más vídiu na kanal. N sta uns tenpu paradu ka pamodi nada mas i N ta spera volta brevimenti ku nhos. Nhos fika ligadu, nu sta li pa nhos ora ki nhos kre. Ka nhos skese di kumenta, konpartilha, dexa kel like, mo pika dus pika sta na kaza, ok? Nhos kobra-m más vídiu. Ten txeu pesoas ki ta fla, Pur ki N ka para faze vídiu? N ka para nau, N sta pa li. N ka atxa tóki ta xinti un bokadu pirgisa, mas nhas kumunidadi ka ta dexa-m para. N ta volta en brevi. Nu fika ligadu, más novidadi pa nhos já já. Já já N ta ben fika más fokadu, más trabadju, N ta traze más kontiúdu pizadu pa nhos. Nhos fika ligadu, já já ten más novidadi. N ta kridita ma nu ta kumesa faze un stream tanbê más prufisional. Cenas mas profissional ku artistas mesmo na casa nhos fica ligado ma tudo ta muda ok força foco fé kela nhos manda pum MC pica dos pica nu ta conta na próximo vídeo oh família acredita Tininho dja leba Lamborghini próximo ta ser um di nhos ou um di nos próximo pode ser mi próximo pode ser bo próximo pode ser otus pessoas ki ta leba Lambor pa Cabo Verde ok nhos fica ligado. Thanks nha mano Edi nu sta djuntu é nos 3F na casa nunca ka bu disi di bu sonho anos é grandi ok pensamento sempre la na altura fui nu ta contra na próximo stream ok ou na próximos vídeo sabe qual é pica dos pica na casa sempre appreciate é nos agradece nhos tudo pa kel pouco pessoas sta li ku nos e nta spera ma tudo ta da certo pa nos ok nunca ka nhos skece nu sta djuntu. Fui. Mas un live, mas un transmison, mas un Lamborghini Urus na Cabo Verde. Uniku. N ka sabe si é 0 kilómetru, pode ser, N ka ta atxa ma é 0 km, mas nunka se sabe, mas ta parse ma é ka 0 km, mas inportanti ki é faze diferensa na meiu di jovens kabuverdianu, ok? Fui. Kela ta da mas motivu pa jovens di Cabo Verde akredita ma es é kapaz, ok?